¿Quién podría imaginarlo solo por haber cargado un poquito de más este camión volquete? De repente se dobló de las dos ruedas delanteras. Por suerte, el maestro de este taller mecánico de carretera dijo que no hacía falta reemplazarlo, que podían repararlo. Primero usaron gatos hidráulicos para levantar el chasis del camión y desmontaron el eje delantero para llevarlo al taller, aunque el eje estaba completamente partido en dos. El mecánico seguía diciendo que podía dejarlo como nuevo. Primero el mecánico soldó y reforzó las zonas rotas para compensar la pérdida de material. Luego volvió a unir las dos partes del eje y las fijó mediante soldadura. Sin embargo, una soldadura superficial no sería lo suficientemente resistente para asegurar una unión firme y duradera. Primero realizaron mediciones con un nivel para alinear correctamente las piezas. Después, usando electrodos de soldadura, abrieron un bisel profundo en la zona de unión para aumentar el área de fusión. Este proceso requiere muchísima experiencia con la máquina de soldar y el control de la corriente eléctrica, porque si la intensidad no es la adecuada, la soldadura no penetra bien o incluso puede arruinar la pieza. Más tarde comenzaron a rellenar el bisel capa por capa hasta completar toda la soldadura. Gracias a la habilidad del maestro, el eje quedó nuevamente unido, pero aún así la resistencia seguía siendo insuficiente y podía romperse otra vez bajo presión. Por eso, sin perder tiempo, realizaron otro paso fundamental. Colocaron la pieza en una prensa y soldaron placas de acero a ambos lados como refuerzo estructural. Esto aumentó considerablemente la resistencia a la compresión y permitió que el conductor pudiera volver a usar el vehículo con seguridad. Una vez terminado todo, reinstalaron el eje delantero en el camión. Montaje. Fue mucho más sencillo. Básicamente volvieron a colocar cada pieza en el lugar donde estaba originalmente. Como habían compensado correctamente las dimensiones durante la reparación, la longitud del eje se mantuvo igual y el ensamblaje no presentó errores. Finalmente instalaron nuevamente las manguetas, los componentes de freno y las dos ruedas delanteras. Así, este camión volquete averiado quedó completamente reparado.